Pnawn da, croeso i gyd yma. So os yna rwy'n yn gwylio am set, mae yna ryw chydig yn y tu blaen yn fan hyn. Yn y setyn y tu blaen yn fan hyn, os ydych isio eistedd lawr, hytrach na sefyll yn y cefn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod, am darren iawn pnawn yma. Cyfeillion Amgueddfa Lloyd George yn Llanystumdrys wedi trefnu'r sesiwn yma. Os ydych chi ddim wedi cael cyfle i ymweld â'r Amgueddfa eto, mae yna ddigon amser i fynd cyn i chi fynd adra. Bydd yr Amgueddfa ar agor fory a bydd Sul ac yn wir ar agor tan diwedd mis Hydref. A mae yna daflenni o gwmpas efo'r amseroedd agor. Os ydych chi eisiau cefnogi yn gwaith ni i hyrwyddo'r Amgueddfa a datblygu'r Amgueddfa, mae'n bosib ymuno efo ni efo cyfeillion ac mae yna ffurflenni i'r perwyl yna efo taflenni. Da ni'n falch iawn bod ni wedi trefnu'r sesiwn yma heddiw yma. Does dim angen cyflwyno y siaradwr gwadd. Da chi gyd yn gwybod pwy ydi o, ac os nad ydych chi, mi ddylech chi. Mi oedd o'n Brif Weinidog ar ein gwlad ni o 2009 i 2019. I destun o heddiw yma ydy Gogledd Iwerddon, creadigaeth gythryblus Lloyd George. Dwi'n gwybod bod o'n mynd i rhoi persbectif hynod o ddiddorol a bersonol i'r pwnc yna. Mae cysgu oes cynnes y sgwylch y dda i Carwyn Jones. Wel, diolch, Philip, a diolch yn fawr o'r wahoddiad i roi areth yma top ar ôl nes i ddynedd yn Cyfeillion. A diolch yn fawr chi gyd am dod mewn yma. Dwi'n yn gwrw glaw, so chi dewis dod mewn yma i rando i gobeithio, a nid siarad ac ysgodi o'r glaw. Nawr, chi sôn yn meddwl, pam bod nhw i wedi siarad am Gogledd Iwerddon? Wel, mae fe'n le wedi nabod os 10 mlynedd ar hugain. Mae nhw wraig yn dod o Belfast, yn hoff iawn o'r lle. A beth ni'n moyn wneud yw rhoi rhyw fath o perspektif ar beth nath creu Gogledd Iwerddon ar ôl Lloyd George ond hwnna. Tyn bach o hanes Gogledd Iwerddon, a lle beth yn trwy fe gyd, sy'n amser da ni wedi fath o perspektif o rai pwyntiau ynglyn â beth fi'n credu bydd yn digwydd yn y pen draw, yn y dyfodol yn Gogledd Iwerddon. Mae rai ohonoch chi yn y stafell hyn yn cofio beth oedd Gogledd Iwerddon fel, the troubles nhw'n gael fe. Y problemau mawr oedd yn y gymdeithas hynny, y lle oedd fod yn rai glan. A bydd rai ohonoch chi ddim yn cofio hwnna'n gwbl. Ddim yn cofio beth oedd Gogledd Iwerddon fel, y milwyr ar y hewl, yr heddlu yn y rownd, y drithau mawr, fel na oedd y lle ar un adeg, y roadblocks. Wedi wedi gyfan gwybodaeth yn ei diolch beth. Ond ble nath hwn i ddechrau? Ble ddechreuodd Gogledd Iwerddon? Wel, ni'n mynd yn ôl nawr i'r 11 ganrif ar 15. Ar y pryd oedd Iwerddon yn lle trwblus iawn i'r goron Saesnig, lot fawr o ymladd, lot fawr o frwydro, a fe benderfynodd James I o Loegr, neu James VI, Cymoen, o'r Alban, i symud bobl o'r Alban a Lloegr mewn i Iwerddon, mwyn dod i tymach o reolaeth a bobl Iwerddon, mwyn dod i bobl yna oedd nhw yn ffyddlon yn daengaf i'r goron. Wel, chi'n gofio ar y pryd oedd Iwerddon yn hollol bybyddol. Doedd digwyddiadau wedi digwydd yn Brydain a Ewrop ddim wedi effeithio Iwerddon yn yr un ffordd. So, cymdeithas bybyddol, cymdeithas Wyddelig. Oedd y Gwyddelig yn cael ei siarad nid dim ond gan y bobl yn brydorion y lle, ond bobl oedd yn dod o gefndir Normanaidd. Ond nhw wedi cael ei droi mewn i Wyddelog, a hwn yn rhywbeth oedd coron Lloegr yn becso amdano, bod y bobl hyn wedi troi yn bod o'n Normaniaid i Wyddelog. Nod James I oedd symud bobl oedd yn Brotestanaidd mewn i Iwerddon. A ron fwy ohonyn nhw mewn i ogledd Gwyddfaen Iwerddon. Bobl sy'n abod o'r Alban, rai o Loegr. A gair Cymraeg am hwn yw trefedigaeth. Plantation yn Saesneg. Planigfeydd, ych chi'n gwybod, dwi'n yn iawn Gymraeg, ond trefedigaeth. Symud bobl un man eich
mwyn creu cymdeithas sy'n mynd i talu teyrnged i'r Llywodraeth dros y môr yn Lloegr. Rhaid i ddigwyddodd. Ac ro'n fwy o'r bobl i Gogledd Iwerddon, a dyna le mae'r gymdeithas Brotestanaidd yn dod o yn unidigol yn y ran hynny o Iwerddon. Mae hwnna'n bwysig wrth gwrs, achos oedd yna mwyafrif o bobl yna oedd yn Brotestanaidd, a mae'n fwy ohonyn nhw yn dod o'r un enwad, Presbyteriaidd, so felly bod yn hollol dig yn erbyn gref bybyddol ac yn erbyn golygydd. So felly, na'r sefyllfa ddigwyddodd ar yr amser hynny, a na'r sefyllfa na dechrau drwy'r sylfaen i le ni nawr ynglyn â Gogledd Iwerddon. So oedd Ulster, rhan fath Ulster, yn lle trwblus iawn. Lot fawr o broblemau yna. So, wedodd y goron y Lloegr, wedodd y Brenin, pa well beth i wneud na sicrhau bod ni'n dod i bobl yna sy'n mynd i fod yn erbyn pobyddiaeth a o blaid y goron. Ond nid fel yna ddigwyddodd pethau. Achos yn 1798, fe oedd na wrthryfel, a gath hwnna i arwain gan dyn nhw'n Theobald Wolfe Tone. Oedd yn dod o gefndir Protestannaidd. Oedd moyn gwiriniaeth yn yr Iwerddon, a mae'n cael gwared y dylanwad Prydeinig ar yr Iwerddon a cael gwared Prydain mas o Ynys Iwerddon. Ond beth sy'n ddiddorol am y cyfnod hyn, yw'r ffaith bod y pobyddion a'r Presbyteriaid wedi uno gyda'i gilydd yn erbyn yr Eglwys Anglicanaidd, Eglwys Iwerddon. So ar y pryd hynny, doedd na ddim problemau, doedd na ddim casineb rhwng y bobl Presbyteriaidd wedi dod o'r Alban a'r pobyddion. Oedd y ddoi nhw wedi uno o achos y ffaith bod nhw'n twmlo fel nhw yn bobl ail dosbarth tu fewn i Iwerddon. A nhw'n meddwl dy'r Eglwys Anglicanaidd, yr Eglwys sefydledig oedd y problem a nid i gilydd. Fe ffilodd Wolfe i gynllun oedd mynd i Ffrainc, dod â llynges o Ffrainc a milwyr hefyd, a wedyn ni dyn ôl i Iwerddon, nid yna gweithio mas, achos fe gath ei ddal yn ôl haneswyr, nath ei ladd yn hunan. So felly, digwyddodd hwnna ddim, fe ffilodd Wolfe Tone, a oedd beth nath ei gyllunia fe, wedi cael ei gefnogi fel wedys i gan Presbyteriaid a pobyddion, digwyddodd yn ei a wedyn ni symud o bethau ymlaen. A wedyn, os ewn ni wedyn ni i'r ganrif a'r 15. Ni'n gweld datblygiad yn Iwerddon o sefydliad pleidiol o blaid hunan-lywodraeth. Nid annibyniaeth, nid gwiriniaeth, ond hunan-lywodraeth. Rhywbeth fel datganoli. I gael senedd yn yr Iwerddon oedd yn gallu redeg materion domestig yr Iwerddon, ond dal i fod yn rhan o'r deyrnas unedig. Fe nath sawl mesur o flaen San Steffan ar y pryd, ffilon i gyd, a erbyn diwedd y ganrif hynny, doedd pethau ddim wedi newid. Oedd yr Iwerddon yn dal i fod yn rhan o'r deyrnas unedig. Bod rhan fwy o bobl yn cefnogi pleidiau oedd o blaid hunan-lywodraeth. The Irish Parliamentary Party oedd yn o blaid hynny. Nid gweriniaethwyr o'n nhw, nid bobl yn y moyn annibyniaeth, ond bobl yn y moyn mesur o hunan-lywodraeth. Ni dod wedyn ni i 1912. Oedd pethau wedi newid yn gyfan gwbl ynglyn â'r perthynas rhwng pobyddion a'r bobl anghydymffurfiol, y Presbyteriaid. Erbyn hyn, o'n nhw'n troi'n erbyn i gilydd. Pam? Oedd yr Eglwys Catholic wedi dod yn fwy cyffyrol yn ystod y ganrif hyn, wedi adeiladu mwy o eglwysi, wedi rhoi llais i bobl yn Iwerddon, heb wedi bod ar llais o'r blaen. A y bobl Protestannaidd yn gweld hwn fel rhywbeth o bygythiad. Ac wrth gwrs, o'n nhw ddim o blaid erbyn hyn hunan-lywodraeth. So felly fe difodd symudiad yn Gogledd Iwerddon oedd yn hollol yn erbyn hunan-lywodraeth i'r ynys i gyd. Yn 1910 fe arwyddwyd
beth nhw'n galw the Ulster Solemn League and Covenant yn Saesneg. Cyngrau y Solemn a Chyfanod Ulster. A beth oedd hwnna y dogfen yn erbyn unrhyw fath o hunan-lywodraeth i Iwerddon yn gyfan gwbl. A fe na 100 miliwn o bobl yfyngdo y dogfen hynny. Nhw gyd o'r Gogledd Ddwyrain, arweinwyr o'r gwahanol enwadau o dystanaidd, neu wrth o'r gymuned goblyddol. So felly, erbyn troad ar y ganrif, ddim yn sefyllfa lle mae'r anghydymffurfwyr, y presbyteriaid, y bob presbyteriaid yna wedi symud fan o fod yn gweithio gyda'r Cyfeillion a wedi dod yn rhan gyfan gwbl o'r sefydliad yn erbyn hunan-lywodraeth, yn gweld hunan-lywodraeth fel bygythiad i ffordd o fyw nhw. A o'n nhw'n mewnforio ar fe mewn i Gogledd Iwerddon. Oedd yna bobl yn mynd â llongau i Gogledd Iwerddon, oedd yna gyd ymdeimlad tuag atyn nhw gan y byddin i Gogledd Iwerddon. So felly, oedd y symudiad hyn yn troi yn araf mewn i sefydliad oedd yn bylon defnyddio arfe mwyn stopo hunan-lywodraeth yn Iwerddon. A ni'n dod i'r rhyfel cyntaf. 1914, fe oedd na fesur yn barod i fynd oedd yn rhoi hunan-lywodraeth i Iwerddon. Ar y pryd ni, y nod o sicrhau bod yn digwydd ar draws yr ynys. Ond newidodd pethau yn gyfan gwbl yn ystod y rhyfel cyntaf. Fe gollodd cymunedau dosbarth gweithiol Gogledd Iwerddon, Protestannaidd llawer iawn o bechyn ifanc yn y Som, a hefyd ar draws y rhyfel cyntaf, yn ystod y rhyfel cyntaf. O achos hynny, saf bod nhw oedd, ni ddim yn ei dderbyn hunan-lywodraeth, achos ni wedi gweld ein meibion ni yn cael ei lladd yn Ffrainc yn Flandres. Felly, nawr ni'n gweld yn hunain fel mwy o Brydeinydd nag o'n i o'r blaen. A wedyn wrth gwrs, yn Nilyn, yn 1916, fe ddigwyddodd Podled Pas, y Ulster Rising. Criw bach o bobl, Gweinidog, criw bach o bobl, yn mynd rhwng dilyn arfer dyn nhw yn ymladd a byddai'n Brydeinydd, dim gobeith yn nhw ennill, os oedd nhw'n criw mor bach, oedd dod bach iawn y gefnogaeth dyn nhw ar pryd gan bobl Iwerddon. Pan nath yr ymladd stopo, a bobl wedi arwain yr ymladd ac gael ei arestio, o bobl dilyn yn bobl dilyn yn gweud bod ddim ond wedi wneud yno, bod dim gefnogaeth yn nhw ar y pryd yn Nilyn. So felly, oedd y traddodiad yna o genedlaetholdeb yn yr Iwerddon rhywbeth oedd yn hollol leiafrifol ar y pryd. Nid gweriniaethwyr o bobl Iwerddon ar y pryd hynny, ond newidodd pethau yn wythnosau. Pam? Fe sythodd llywodraeth y Denes Unedig y rhan fwyaf o arweinwyr y Rising. O achos hynny, newidodd agor bod. Yn gyfan gwbl, bod bod yn grac dros ben bod pobl wedi cael ei sythu o achos ffaith bod yn gwneud y pethau. Ar ôl yr amser ni, troiodd Iwerddon, yn fwy o Iwerddon, tuag at lwybr gweriniaethol. A ni'n gweld wedyn ni trwy Sinn Féin. Erbyn etholiad 1918, Sinn Féin sy'n edrych, y rhan fwyaf o seddi yn Iwerddon. Nid yn y Gogledd Ddwyrain, ond yn Iwerddon. A maen nhw moyn gweriniaeth. A o'n nhw'n balon y Sinn Féin i sicrhau y weriniaeth hynny trwy arfer. A fydd y ffriodd rhyfel eitha cas ar yr ynys o'r pryd rhwng yr IRA, wedi arwain gan Michael Collins a hefyd Llywodraeth Brydeinig. A mae rai o'n chi wedi clywed yma Black and Tans. Y Black and Tans o milwyr mwy na rai, wedi yn ôl o ledydd yr y Som a wedi ffili ymdopi gyda bywyd tu fas i'r... O'n i'n cael sy'n gweld los meddylion, o'n nhw'n ffili ymdopi gyda bywyd unwaith o'r rhyfel drosodd. Beth nath Lloyd George anfon o Iwerddon. So rai o bobl mwyaf, wedi cael trwbl mwyaf, wedi gweld sy'n gymaint nhw ath i'r Iwerddon. Bobl yn gael sy'n brutalised. A wedodd y rhyfel, rhwng yr IRA a Black and Tans. Fe wedodd Lloyd George pan nath sefydlu'r Black and Tans, we have murder by the throat, meddwl e.
dim cweit, achos beth yw gwneud wedi oedd rhyfel am bron 2 blynedd. Pan nath Lloyd George Cymrodd e, nag os rhyw fath o gydymdeimlad i ni fel Cymru tuag at Gwynedd, fel na, mae'n chi gofio, taw Cymrodd Lloyd George, oedd e'n daengar, oedd e'n ffyddlon i'r ymerodraeth. Oedd e yn gweld ei hunan fel rwy'n oedd yn arwain llywodraeth, y brif lywodraeth yn yr ymerodraeth. Fel pob un yn hanes sy'n cefnogi nod ymerodraeth, maen nhw'n meddwl bod yr ymerodraeth yn mynd i bara, mynd i barhau, bod neb yn ei adael. A oedd neb yn y llywodraeth Brydeinig yn gallu meddwl am unrhyw rhan o'r ymerodraeth adael. A felly na beth oedd ffordd oedd e'n meddwl. Yn y diwedd, fe stopodd y rhyfel rhwng yr IRA a Black and Tans, a buodd siarad rhwng Lloyd George a Michael Collins. Na, beth oedd Michael Collins eisiau, beth oedd yr IRA eisiau? Gweriniaeth ar draws yr ynys. Oedd Lloyd George yn pyllu derbyn hwnna. Oedd e pyllu derbyn gweriniaeth annibynnol. Fe wedodd e'n gyntaf, os ydych chi moyn cael llywodraeth yn eich hunain, mae rhaid i chi fod yn rhan o'r ymerodraeth Brydeinig. Mae rhaid i chi dderbyn cael Senedd San Steffan yw'r prif Senedd. Dewch chi hunan lywodraeth, eitha cyfyn. Ond, i dal yn rhan o'r ymerodraeth. A mae rhaid i, os am yr bobl sy'n cael ei ethol i'r Senedd newydd yn yr Iwerddon, maen nhw'n goffod cymryd llw Teyrnged tuag at y bwrdd. Roedd hwnna'n anathema i ran fwy o'r bobl yn yr IRA. A'r ail beth, wrth gwrs, wedodd e, wel, ni'n deall bod ran fwy o bobl Iwerddon o blaid rhyw fath o hunan lywodraeth, mae'r bobl hyn yn Gogledd Iwerddon, maen nhw'n aros yn Brydeinig. So felly, maen nhw'n mynd i gael Senedd i hunain. Bydd yna Senedd yn Gogledd, a bydd yna Senedd yn y De. Senedd i'r Protestaniaid, a Senedd i'r Pybyddion. A mae hwn yn swno yn rhywbeth eitha net. Mae hwnna'n broblem sydd wedi cael ei ddatrys. Ond y broblem oedd, os chi'n edrych ar Ulster, Gogledd yr Ynys, mae yna 9 sir yn Ulster, mae'n 6 sir sy'n Gogledd Iwerddon. Pam? Sef 2 sir arall, Donegal, Carwyn a Monaghan, wedi dod yn rhan o Ogledd Iwerddon, yna gyda'r poblogaeth wedi bod mwy neu lai hanner a hanner, rhwng Protestaniaid a Pybyddion. So cafodd Gogledd Iwerddon i greu yn bwrpasol mwyn creu mwyafrif o bobl Protestanaidd yn y 6 sir o Ogledd Iwerddon. A na beth i gwybod, 6% o drigolion a rhanbarth newydd yn Protestaniaid. Lleiafrif wrth gwrs wedi o Pybyddion. A i Lloyd George, oedd e'n gweld hwn yn rhywbeth, mae hwn yn datrys y problem. Mae'n rhaid i gofio hefyd, mae'n rhaid i ni edrych nôl a gweud, wel, mae'n beth twp i ni. Nawr bod ni'n gweld beth i gwyddo, ac sy'n ni edrych nôl, oedd eich yn ei hynny. Ond, oedd yna lot fawr o bobl, oedd yn erbyn hunan lywodraeth o gwbl i Iwerddon, oedd yna lot fawr o bobl yn gweld Iwerddon yn rhan o Bryden, ac unrhyw rhan o Bryden cael y cyfle i adael, a oedd yna gwestiynau mawr am faint mor ffyddlon gyda'r Bryden. Oedd yna gwestiynau mawr a byddai'r Bryden balon ymladd yn erbyn y Protestaniaid, sef nhw yn cymryd arfer yn erbyn llywodraeth Bryden. A ar y pryd, oedd yna lawer o bobl yn meddwl, ni ffili ymddiried yn y Bryden. Ni ffili dibynnu ar y Bryden i fod yn dyngar i'r llywodraeth. So oedd yna berig yna fanna hefyd. Oedd bobl yn gweud, wel, mae hwn yn ffordd o osgoi ryfel. Osgoi ryfel y Gogledd Ddwyrain a bydd bobl yn symud ymlaen ar ôl amser. Wel, beth ddigwyddodd, nath Michael Collins a'i dîm dderbyn y cynllun hyn a fe ddechreuodd rhyfel sydd yn Iwerddon i hunan. 2 blynedd o rhyfel cas iawn i Iwerddon. Mae rhaid chi wedi bod i County Kerry, wedi edrych Cilani, Lystowel, o'n nhw bod yn rhywun sydd i gilydd pob dydd hwnna. Oedd e'n lle trwbus iawn ar y pryd. A mae hanes y rhyfel hynny yn dal i fod yn rhywbeth sy'n effeithio ffordd mae bobl yn pleidleisio yn Iwerddon nawr. Fine Gael yw'r blaid yn Iwerddon sydd wedi dod o'r bobl na derbyn y gytundeb. Fine Foel, wel, gweddill Fine Foel yw grŵp o bobl oedd yn erbyn y gytundeb a eisiau cael gweriniaeth ar draws yr ynys.
Ond y beth yw, so oedd na Senedd yn y Gogledd Iwerddon, beth hollol artificial, dim ffiniau naturiol yn y gwbl. A hefyd, Wiltshire, oedd e'n dal i fod yn rhan o Brydain, dal i anfon aelod y Seneddol i San Steffan, ond na Senedd i hunan Brif Weinidog i hunan, a hefyd pwere eitha eang, a pwere hefyd dros Niwgelwch. Oedd yn rhywbeth bwysig i gofio pan ni'n edrych ar y gweithredigau. Oedd i fewn Gogledd Iwerddon, Llywodraeth Gogledd Iwerddon oedd yn atebol yn un â polisi y diwgel. Nhw oedd yn reoli'r heddlu, nhw oedd yn reoli'r fyddin. Pan oedd y fyddin mewn i Gogledd Iwerddon yn 1960. Oedd na drwbl yn Gogledd Iwerddon, oedd o'n cael ei lladd yn Lisbon, yn Belfast, ar ôl cwbl o hynnydd yn tyweli, a wedyn ni oedd yna gyfnod mwy na lai. Nawr gyda man gyda rai yr ein rydych chi'n cadw yn gyrch, ond mwy na lai o'r pethau'n dawel lan i'r 80au. Beth ddigwyddodd wedyn ni yn y 80au? Wel. Mynd ôl i 1934. Sir James Craig, Prif Weinidog Gogledd Iwerddon. Fe wedodd yn Senedd Belfast, all I boast of is we are a Protestant Parliament and a Protestant State. Dim lle felly bybyddio. A i fod deg i fe, oedd e'n gweud na, o achos y ffaith wedi hefyd wedi gweud, and there's a Catholic state for Catholic people in the South. Ond os ych chi'n byw yn Gogledd Iwerddon, a o'ch chi'n un o'r gymuned bybyddol, ble mae'r lle chi yn y wladwriaeth newydd? Dim lle o gwbl. So felly, i mysfach nawr lle, ond yn holl agored i weid, wel, na, mae'r wladwriaeth hyn yn wladwriaeth Protestannaidd. Ni sy'n mynd i reoli pethau. Oedd rai bobl yn cael mwy nag un bleidlais yr angen. Os ydych gyda chi busnes mowr, o'ch chi'n gallu bleidleisio dwywaith. Yn un ar cyfeiriad chi'n byw, a'r cyfeiriad o busnes. Os chi'n gweld America ar hyn o bryd, chi'n clywed y gael gerrymandering, oedd hwn yn rhywbeth wedi cael ei ddatblygu yn gynnar yn Gogledd Iwerddon. Os ni'n edrych ar enghraifft Dinas Derry, neu London Derry, mae pawb yn Gogledd Iwerddon fel y Stroke City. Os Derry Stroke London Derry. Os ni'n bybyddol Derry yw e. Os ni'n ddim yn bybyddol, felly London Derry yw e. Mwyafrif o bybyddion yn Dinas Derry. Ond tro ar ôl tro, o achos y ffaith oedd y ffiniau wedi cael ei greu yn un â wardiau'r cyngor Protestannaidd wastod yn ennill yr etholiad. Wastod. So Derry yn enghraifft o le o na mwyafrif o bybyddol yn hynny o beth o'n eich etholiad. O achos y rai bobl wedi pleidleisio o achos y ffaith oedd yn perchen tŷ. Ddim perchen tŷ, oedd wedi pleidleisio mewn etholiad lleol. Rhywbeth fawr o bethau yn digwydd fan hyn. Sy'n edrych ar y ffordd o bobl yn gweithio. Oedd Protestannaidd yn gweithio yn y diwydion gael mawr. Enghraifft Harland and Wood. Wedi ar llongau mawr yn hanol Belfast yn dechrau cael wedi ar y Titanic i adeiladu. Dyn nhw'n gweud wrth fan yn Belfast oedd y llong iawn pan dawd y hyn. Ta beth ddigwyddodd ar ôl ni. A oedd dim lle, oedd dim coeso i bobyddion i weithio yna. Oedd 10,000 yn gweithio yna, gweithio os ydych chi'n o'r gymuned bybyddol. So felly, oedd bobl bybyddol yn teulu yn ei busnesau bach, sioped yn blaen, ac ar ôl yr ail rhyfel i gyd, agorodd dros addysg yw, oedd arian ar gael mwyn bobl wedi mynd i'r brifysgolion, a ni wyddodd yn eich i'r bobl bybyddol. Erbyn hyn, bobl bybyddol sydd mwy o rai yn mwyafrif gyfreth, doctoriau, penseiri, achos faint yna'r unig opsiwn ar gael. So felly dechreuodd pethau newid pryd ni. Ond, yn 1968 oedd y byd wedi trwyddo cyfnod newid. Martin Luther King yn America, oedd yn drwbl wrth gwrs yn Ffrainc, dweud hwn os ydych chi'n cofio, dwi ddim yn cofio, oedd yn drwbl yn Ffrainc, a pa fi'n gweld y flwyddyn hynny, fel blwyddyn oedd yn rhyw fath o newid mawr yn y byd. A felly oedd hi'n Derry, penderfynu bod Derry, wedi cael digon o hwnna, ni moyn sicrhau bod hawliau i ni fel bobl babyddol sy'n yr un peth â bobl Protestannaidd. A mi oedd na rally yn Aws 1968 o blaid syniadau'r Northern Ireland Civil Rights Association, fel o'n prynu,
So, un beth America, yr un peth yma yr un tactegau. Fe gafodd y rali yna I wahardd, ond fyna na bobl mynd ar y rali, a digwyddodd iddi, Brif. Mae rhaid I gofio, ynglyn â'r heddlu, yng Gogledd Iwerddon yn y cyfnod hyn, o bron pawb yn Protestant. Bron neb yn yr heddlu yn dod o'r gymuned Borbadol. Oedd ddim yn ddried. So felly, oedd yr heddlu yn dod o un gymuned. Mi oedd na rali arall, am mis Hydref 1968. Unwaith to gath y rali wahardd. Tro hyn, oedd na gamerau yna o sianel Gwyddelig a TV. Tro hyn, nath yr heddlu redeg at y bol yn y rali a just ffwnon. So gair gwrwn fe. A just, os chi'n gweld, a sef o'r YouTube a gweld beth y bydd, oedd jyst yn lan yn hewl, dwi'n bynnag yna. Mae'n rhaid o'n eisiau, yn sefyll fod o'r hewl, yn mynd lan, bang, bang. A fe welodd y byd. Fe welodd y byd wedi beth oedd Gogledd Iwerddon fel. Ac wrth gwrs nath pethau datblygu mewn ffordd blaen. Dechreuodd bobl yma I gilydd, fe ddath y drysau mas. 1969 ath y Gogledd Iwerddon, achos y ffaith bod yr heddlu ffili cadw rheolaeth yn y lle o gwbl. A fe nath Llywodraeth Gogledd Iwerddon gamgymeriad mawr. Yn 1971, ar y 9 o Awst 1971, fe ddechreuon o bolisi internment. Wedyn nhw'n rhaid, ni'n gwybod pwy yw'r bobl, sy'n os yn trwbl. Does dim yw'n dystiolaeth ydy, I fyny o'n i'r llys, ac ni'n gwybod yn y dwman. Dyn nhw'n moyn bod yn dystio. So felly, ni'n jyst yn ei arestio nhw. A cadw nhw. Mewn un lle, heb unrhyw joiaw, heb unrhyw broses cyfreithiol, a na beth I gwydo. Ond y broblem yw, yn lle sicrhau bod yna gyd-bwysau yn y ffordd gath y polisi I fabwysiadu. Beth ddigwyddodd oedd y polisi hynna mwy neu lai I wneud at y bobl cyfyddol. 1871 o bobl cyfyddol yn cael ei arestio, dros 100 o bobl o'r gymuned Protestant. So felly oedd wedi cael ei wneud yn gyfan gwbl mwy neu lai at y cymunedau cyfyddol. A bai dod y Gogledd Iwerddon rhywle, nhw'n nath wneud y polisi yna. Wrth gwrs, fe nath amser wedyn, ddywedodd Llywodraeth y Dawns Unedig, wel, ni cael digon o hwn, ni moyn cymryd dros diwygolwg yn Gogledd Iwerddon. Fe wedodd Stormont, Senedd Gogledd Iwerddon na I erbyn hwnna, a wedyn yn 1972, Mawrth 1972, nath tegni Weinidog cael gwaith Senedd Stormont. A so nhw'n gallu prorogation y gair. So ar ôl hynny, dod na ddim Senedd yn Belfast, dod na ddim Llywodraeth yn Belfast. Llywodraeth y Dawns Unedig oedd yn tebol yn gyfan gwbl am beth yn digwydd fyna. Os ydych chi'n moyn darllen, yn cyfnod yn hanes, mae yna lyfr o'r enw How Stormont Fell. Nes yw'n gael Henry Kelly. Ie, yr un Henry Kelly o Going for Gold. Na mae rai o'n ddim rai o'n hyn, ond fe oedd yn newyddiadurwr mwyaf parchus o pawb yn ymddiried yn y gymuned. O wedyn ath bant I wneud Game for Laugh a Going for Gold. Ond yr un Henry Kelly, oedd yn newyddiadurwr hollol difrifol ar un adeg. Ac wrth gwrs, yn y 70au, ar ddechrau'r 70au, fe ddigwyddodd doi ddigwyddiad erchyll Bloody Sunday. Sul y Gwaed yn Gymraeg. Yn Gymraeg, mae'n swnio'n wath Sul y Gwaed. Mis Ionawr 1972, oedd yna rali yn Ninas Derry, 13 lladd sydd I gan y fyddin. Hwna'n rhywbeth sydd dal wrth gwrs yn rhywbeth sy'n effeithio pan mae bobl yn meddwl am hanes Gogledd Iwerddon yn y gorffennol. A wedyn ni, mis Gorffennaf 1972, Bloody Friday, bomiau yn Belfast. Sawl I cael ei lladd, lot fawr o bomiau yn pwydio yn y dinas I hynna. Nawr, dwi ddim yn mynd â chi o 72 I 95 yn hanes, ond dwi'n ddigwyddodd siwr gymaint o bethau. Ond fe ath pethau yn wath. Yn y diwedd, yn mynd i'r 70-80, oedd bod jyst yn syth I gilydd o achos y ffaith bod yn dod o'r ochr arall. Oedd yr UDA a'r UVF, sef grwpiau paramilwrol
Protestannaidd yn ymwneud gogledd, yn y Senegau. Oedd y rai eraill bach mwy... Rydyn nhw'n cweit mor agored yna, ond nhw'n gwneud yr un peth. Yn 1976 ar enghraifft, fe stopodd y rai eraill bus yna gweithwyr yn Sir a Ma. Un ar ddeg o weithwyr y bus, oedd un yn barbaddol, un yn barbaddol, rhan, a sydd yn cael Protestannaidd. A digwydd yr un peth, rhaid falle yn cofio y bom yn y shop checks hosgiofion yn Llanfilw. Roedd e'n hollol sectarian yna. Dim byd i wneud ymladd y byddin ymladd yn erbyn gwleidyddiaeth Brydain. So oedd na dueddiad gan bobl jyst i syth i gilydd os faint nhw'n byw yn y gymuned arall. Yna faint mor wael a pethau ar y pryd. Es i yna, tro gyntaf 1992. O pethau gan yn wael. Fe briodon ni, Lisa Wrang o fyna, 1994 yn Pen-y-bont. Achos, wedyn mam a dad Lisa, chydig o'r bobl fan hyn yn 20 oes mowr o Gymru, rhaid Lloegr, bydd bobl yn meddwl yn meddwl. A priodon ddim yn Gogledd Iwerddon achos hynny, yn 1994. Ond pan nes i yn 1992, o'n i'n gwybod lot, meddwl i'n gwybod lot am Gogledd Iwerddon. Fi'n cofio mynd i'r Alban ar wyliau yn 1976, un rhan o'r Alban ar bwysau, ti gweld Gogledd Iwerddon dros y dŵr. Fi'n cofio o'r plethu, o'n i'n gweithio mewn Gogledd Iwerddon dros yna, and then when they must move, they're going here. It's a big hole to do that. They go going in hard. Oh, well, I'm not aware of Protestants and Catholics. Okay, beth i ni, o Protestants i. Beth i'n gwaniaeth? O, pan ti'n mynd i capel, ti'n mynd ôl i Christ, a maen nhw'n mynd i'r eglwys ar ôl yma. Yn mynd o'r theological background yma. As dwi'n gwybod beth ydy'r gwaniaeth i fod yn onest. Ond, fi'n cofio gyrru lan o ddile, fi'n cyrraedd y ffin, fi'n croesi'r ffin, oedd yna byntiad concret yna. Fi'n trwyddo hwnna, oedd yna filwr yn teipo plat rhif y car mewn i'r gyfrifiadur a bant â chi. Fi'n cofio gweld o frenydd yn mynd off i'r awyr, mynd at tuag South Yma i Orllewin, y dinas newydd, lle eitha trwblus, ond nhw byth yn hedfan yn syth. Nhw'n stod yn symud nôl yma, yn syth yn mas o'r awyr. Milwyr i gyd yna, lan i Belfast, oedd yna hofrennydd yn yr awyr trwy dydd sy'n sefyll yna. Oedd yna roadblocks i gyd, a fan oedd e. Fan oedd e. Yna beth oedd yna normal i bobl yn byw yna. Nhw wedi bobl oedd yn oed yna'n rai, y dyn nhw yn bobl. A fy lle, mae'n dweud, yr argraff ges i'r lle, oedd e mor wael o beth yn hefyd. Nid y bobl, as yna groeso mawr yna, mor a wastad i fod yn iawn. Ond oedd y sefyllfa yr un mor wael. Fi'n cofio mam yn had yn just yn pryderu, becso, a oedd hi'n mynd i Gogledd Iwerddon. 95 newidodd pethau. Oedd yna gytundeb. Gytundeb Belfast, os ydych chi'n Protestannaidd, gytundeb Gwynedd y Gogledd, os ydych chi'n Iwerddon, rhaid yn oed hefyd. Mae'n dweud, ni byth yn meddwl beth wedi digwydd. O'n i'n gweld lle oedd bobl yn nabod i gilydd o achos i enwau, bleth yn yr ysgol, ble nhw'n byw, achos yna, oedd bobl, os chi'n dod o gefnir Protestannaidd, oedd ddim enw'n gwyddau chi, chi'n byw mewn ardaloedd Protestannaidd, wedi dosbarth gweithio, oedd yr ysgolion, chi'n mynd i ysgol Protestannaidd, a oedd chi'n dilyn Cyrfod ar rygbi, os chi'n dod o gefnir Gogledd, yna oedd unrhyw gwyddau gyda chi, o chi'n mynd i ysgol Gogledd, o chi'n dilyn Cyrfod Gwynedd, oedd e fanna oedd. A ni'n beth yn meddwl oedd y bobl yn dod i gilydd, ond fe'n eithon nhw. Fe pethau ddim yn berffaith yn nawr, ond o'n i dwi'n mynd o'r bomiau, dwi'n mynd o'r bobl yn syth i gilydd yn amal, mae'n digwydd, dawn digwydd, ni ddim yn gweld yn y fideo fan hyn, ond dwi'n ddim byd mor wael a beth oedd e. A ni'n bleser gweld lle sydd wedi newid siwr gymaint ers hynny. Ond wrth gwrs, y system o lywodus sydd yno yw clymblaid orfodol. Mae rai sicrhau bod pleidiau o'r ddwy gymuned yn rhan o'r llywodraeth. Yna'r system sydd pam mwyn stopo un ochr i ddominyddu'r llall. Ond, yn y cyfrifiad diwetha, oedd 48% o bobl Gogledd Iwerddon yn gweud yn Gogledd a 46% yn gweud yn Protestannaidd. So sy'n efo yn afu, ti'n meddwl? Mae'n mwy o bobyddion ar yn Gogledd Iwerddon.
Iwerddon, na bobl Pakistanaidd, ond sdim mwyafrif dyn ni. A dyn ni dominant i neb arall na dim ragor. A un peth arall sydd wedi dod yn ymwneud, lan i 20 mlynedd yn ôl, os chi'n Protestannaidd, chi'n gweld eich hunain fel Prydeinydd. Chi'n Brydeinydd. Chi'n gweld yna dal o'r Protestannaidd, mae'r un Jack sy'n gyd yna. Erbyn eich hunain i oni wedi gwneud yn dda i gystadu yn efo'n gwneud dreigiau bod chi'n gweld ar y ffordd yma. Ond yn gweld eich hunain fel Prydeinydd, o bobl Prydeinydd o mwy na lai yn gweld eich hunain fel Gwyddelod. Passports Gwyddelod. Un dyn rhaid, un dyn fab, un dyn rhywbeth. Dim un dyn fi, yn stori arall. Ni'n trial, ond na, heb lwyddiant fan i nawr. A na beth oedd e? Neu wedi bod yn gweld i hunain. Ond nawr, mae yna genhedlaeth i tyfu lan yn Gogledd Iwerddon. Sy'n ddim yn cofio'r trwbl. Mae 30% o bobl Gogledd Iwerddon nawr yn ystyried hunain fel Gwyddelod y Gogledd. Na beth yw hynny'n angen? Gwyddelod y Gogledd. Dyn nhw'n gweld hunain fel Brydeinydd, dyn nhw'n gweld hunain fel Gwyddelod. A na'r bobl sy'n dyla cydbwysedd nawr yn Gogledd Iwerddon. Na'r bobl bydd yn penderfynu dyfodol Gogledd Iwerddon. Na'r bobl bydd yn penderfynu a bydd mewn amser y Gogledd yn ymuno â de, neu bydd pethau sy'n wedi ymwneud. A mae hwnna'n rhywbeth hollol newydd. Mae hwnna'n hynganiaeth hollol newydd. O dim na o gael, dim na o blaen yn Gogledd Iwerddon. A dyna wrth gwrs mae hwnna'n gwneud cwestiynau fel adael y system llywodraeth sefyll. Pam cael llymlau o'r fodol os oes neb yn gallu dominyddu neb arall? Cwestiwn da. So chi'n gweud nawr, o hyn mas, ni jyst mynd i gael system hollol normal, lle pwy bynnag sy'n gallu gael clymblaid, nhw sy'n llywodraethu'r lle. The Sinn Féin yn erbyn, the DUP yn erbyn. Pam? As mae'n garantid yn rhywun o'n llywodraeth. Beth bynnag bod yn mynd, yn mynd i fod yn llywodraeth. A beth yn teulu ni, yw'n pelio i'r eitha. Os ydych chi'n Sinn Féin, chi'n mynd pelio at fybyddion. Sy'n ots ydych chi'n pelio at y gofod Protestannaidd. Os ydych chi'n y DUP, yn blaid, yn Crazy, y blaid sy'n cadw Senedd Gogledd Iwerddon rhag agor. Sbwch i mi berio at y bybyddion, chi'n pelio at y bobl sy'n reit yr eitha. Bobl sy'n bleisio i'r pleidiau Protestannaidd eithafol. Nhw yw'r bobl chi'n mynd pelio at os. Mae'n fel y system primaries America. Sneb yn apelio digon at y canol, mae yna blaid yn y canol, yr alliance. Ond does dim incentive o gwbl fel system sy'n i apelio at y canol. I apelio at bobl sy'n heb wedi gwneud i meddyliau lan, apelio i'r eithaf, i'r system. Beth yw dyfodol Iwerddon? Mae rai bobl, dwi'n clywed bod yn dadle, fe fydd yn amser lle bydd, cyn bod hir, lle bydd y Gogledd yn un o'r lle, achos y ffaith yn mwyn bod nid farn yn gweithio. Mae yna bobl sy'n emosiynol yn wyddelig, ond meddwl, byddwn ni'n bod yn rhan o'r gwiriniaeth, beth yma'r NHS, beth yma. So os ydych chi'n gael y pôl y barn, does na ddim mwyafrif o blaid ymuno ar gwiriniaeth. Achos mae'r bobl yn y canol, y bobl Gogledd wyddelig yna, heb wedi cael ei berswadio to i ymuno gyda'r gwiriniaeth. Mae'n neutral. Mae'n ffordd yn llall, mae ffordd yn berswadio nhw ond yn ddim yn y to. So, dwi ddim yn gweld nid fath yn wypiaeth yn Gogledd Iwerddon o'n amwliad o leia. Dwi ddim yn broses sy'n bod yn rwydd, dwi ddim yn automatic, dwi ddim yn meddwl, dwi'n gyfod yma. Ond, fe geith na gweud i gloi yw hwn. Dwi wedi sôn am Lloyd George. Lloyd George wedi cael ei fyniadu yr act yn Gogledd Iwerddon. Am greu Gogledd Iwerddon. Ond nhw edrych ar yr opsiynau o dyfre ar y pryd, bydde nhw'n gwybod beth yn digwydd ar y 80au, 70au. Wel, oedd yn gwneud synwyr i fe, fel rwy'n oedd yn barod i dderbyn unrhyw fel yn yr Ogledd, adael i sicrhau bod na, gewn ni wladwriaeth felly yn y Gogledd i'r pybyddion, gewn ni'n arall yn y de i'r pybyddion. Pam na? Mae'n ffordd braidd. Wrth gwrs mae hanes wedi profi bod hwnna yn rhywbeth sy'n hollol cywir. Ni wedi gweld yn India, ni wedi gweld yn Palestine, Israel. Os ydych jyst yn dod i ffin rhwng bobl, dyw'r ymlaen yn y stopo. Dyw'r hen broblemau ddim yn diflannu ni'n dal i fod. So felly, dwi ddim yn gweld nhw'n newid yn Gogledd Iwerddon yn y dyfodol agos. Ond, mae rhaid i ddweud, iddyn nhw ohonoch chi sy'n ddim wedi bod yna. Ewch. Fe gewch chi groeso mawr
nhw'r bobl gynhesaf yr ôl Cymru, mwyaf doniol, a'r humor wedi cael ei wedi cael ei greu achos tragedi a chwilondeb mewn ffordd. Ond dwi'n meddwl, oedd 'na outlet mawr i humor yng Ngogledd Iwerddon yn y dyddiau tywyll hynny. Mae gan bawb straeon am bobl sydd wedi cael eu sychu, neu gweld drwy'n cael eu sychu, mae bron bawb a storiau yna. Gweld bobl yn sychu, brwydro o flaen yr ysgol, bobl yn sychu drwy'n gilydd o'n ysgoliad, mae hwnna'n rhywbeth, mae hwn yn siarad amdano rhywbeth hollol normal, rhywbeth hollol anffurfiol i ni. Lle bach, lle sydd yn anodd i ddeall os ydych chi'n dod o lle, neu os ydych ddim yn cael unrhyw fath o gysylltiad gyda lle am amser hir. Ond lle yn rhai wedi, gael fawr iawn, yn dwlu minnau a lle wedi sydd wedi bod da. Dyfod o cymleth, ond dyfod o da. Ond fi'n gobeithio, wrth edrych yn watch, gael hanner awr, dydau Gymru hwnna yn digon parod i ddefnydd cwestiynau. Diolch yn fawr. Cyswllt Cymreig, o'n i eisiau gofyn, da ni'n 40 milltir o Bron Goch. O pa rôl o gan Lloyd George yn y penderfyniad i ddod â carorion o ddilyn a roed nhw yn Gwlad Cymru? Oedd tu ôl i'r syniad gan bod o Gogledd Cymru felly? Oedd e'n rhan o'r syniad, ac wrth gwrs yn nod oedd seithi ar arweinwyr. Pryna oedd cynnwys Michael Collins, hyn oedd lawr y pecyn o fe, yna'n gongo beth o'n fyny yna. Distriffa wrth gwrs o gongo, a oedd yr adeiladau yna, so felly fyna beth o'n fyny. Byddwn ni'n meddwl fe. Dwi'n dwi gwrdd i bod hyn a cael yn Iwerddon, felly ni'n meddwl yn Bryn. Dwi'n credu bod Lloyd George yn dewis Cymru, ond jyst bod yna safle ar da. Tali o'r safle, beth fan yn y safle? Yn y black taxi, dwi'n weld y middle o braf yn rhaid yn o'r gynnydd. Black taxi tours, oedd yn eich rown Gogledd yn cael ei fod o'i gilydd. Gogledd yn Belfast. Ochr arall yn ewl, oedd y wawr drwy Sianci Road. Y Sianci Road oedd e'n amlwg bod oedd eitha edge na yn y ffôn tro. Oedd bethau, oedd rhaid mynd yn dwi'n gnadol. Wel, bod ddim yn bod cyfoethog, ond mae'n edrych dal yn edrych fel sy'n eisiau confaint yna. A'n mae'n y ddoi gogledd. A'n bod yn stanedd yr UPF o'r UPF. Dwi'n gafel y bobl, a lot yn symudiad gwyddorol, jyst i fod yn gogledd cryn sydd yn mynd i'n lleir. Bod yn mynd gyfan gwbl, Belfast, mae'n hollol, sy'n cyfyniaeth. Ond, os ewch i'r ardaloedd Protestannaidd dosbarth gweithiol, nhw sydd wedi elwiannau trwm. A pan ath y diwydiannau hynny, oedd ddim byd yr ôl. Oedd y boblogaeth gobyddol wedi gweld yn yr ardaloedd Protestannaidd. So, mae yna gwestiwn, mae yna gwestiwn i sicrhau bod y cymunedau hynny hefyd yn gweld bod yna newid positif yn ei bod yn o'r broses. Diolch am sgwrs betio, be ydych chi'n gweld i digwydd dros y drwch ar Carwyn nesaf. Dwi'n wedi betio gyda'r betio. Ond, ac yn sgil hynny, be ydy'r goblygiadau ar hynny ar dyfodol Cyfnod Cymru? Ac yn gwybod bod chi'n profiad chi o datganoli a hynny. Just nodi arall i bach yn... Sorry, i'r pub wedyn i'r King's Arms, Par y gweud na. Ac dwi'n cofio ddim ôl y coleg yn nos am hynny, mes, i gyd am action ffeithio ni. Ond, in the pub, to the cave, okay? What, and he just went off, and he just carried off with him i'r nos. Got pob yn meddwl bod chi'n hollol... No, it's not true. So, dwi'n mwyn rhaid gael Boris Johnson yn mynd efo i...
Gofyn nawr i oer ysgrifennydd fel Methodistiaid Carwyn. Yn anodd ar hyn o bryd i gwybod beth bydd yn digwydd yn ystod y fel. Dwi'n credu fe gollodd y wiriniaeth gyfle iechyd am. A mae'r tro amser yn ôl y fel, bydd ddim yn rhoi y gyfysodiad y Dynes Unedig dim, byddwn ni'n gweud, achos fel gollodd y Dynes Unedig gwiriniaeth Iwerddon, fe allai'r Dynes Unedig newid pethau'n gyfnod gwbl, felly ni'n angen o fe am hynna. Ond dwi ddim credu bydd yn cael effaith ar Gymru, so beth yw'r gwahaniaeth. So dwi ddim credu bydd yn cael unrhyw fath o effaith ar y ddadl gyfansoddiadol. So hyn ydy, mae'n twyr wedi gweud beth yn moyn, beth ydych chi o blaid, so mae'n gweud. Bydde unrhyw lywodraeth lafur eisiau bydd na mwy o ymdrech i sicrhau bod Mae'n ysgolion, yn dod am ysgolion Gymraeg, yn dan ysgolion cyfyddol, neu ysgolion, nid Protestannaidd, ond ysgolion o wladwriaeth. Gymysgu bobl yn y system lle sy'n bod eraill, fan fi'n a fe fod. Mae bron bob ysgol bach iawn. Dwi ddim yn mynd Mewn hewch beddill